Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, kơmơi mơdung tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai pơbrŏm hmâo mă hmâo tơlơi pơhing kơ mơ̆ng anih čar tơñao. Wơ̆t tôm klôm hăng tơlơi pơhing pơ anih lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta jing. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ră anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kiăng tơlơi hmư̆ tơlơi ta pơhiăp. Kăn hmâo pô hlơi lơi. Kiăng gum gŏp hăng ta lĕ mă bruă brơi kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô ră anai. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui lŏm ta kơ mơi thâo kơ hơdră kơ bruă mă ră anai ayŏng adơi ah. Hơnai lĕ rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi plư lu bruă hơnai. Thậm chí ană ƀuôn sang ta pô dŏ sang krư̆ yơh. Laih dơ̆ng ană pring ta pô dŏ tơlơi kơnap yơh. Ñu bưp kơ tơlơi lông lăng tăm ñu rŭng ñu huĭ ñu hngah hĭ tăm ih kơ bruă ta ngă. Anŭn ră anai kơ tơlơi bruă ta ngă hiư̆m pă ayŏng adơi. Anŭn anai kơ tơlơi mơi mơdah tơlơi ruă ruê anai tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tơñao. Hmâo pơtă lĕ ruă ruê brơi kơ mơi, lĕ tơ kơ mơi pơtă brơi kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Brơi tơ ih anăm rŭng răng, laih dơ̆ng anăm dlăng kơ bruă tơ ñu hngah tơ ih ôh. Brơi tơ ih thâo krăn, ih sa čô mơnuih pô khăp lŏn čar. Ih sa čô mơnuih thâo čang kơ kơnung djuai, ih sa čô mơnuih jing arăng yap pô mơnuih geh gal kơ pô lŏn. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi dleh anai lĕ, tơdah ƀing ih hmâo kơsem dlăng, tơdah ƀing ih hmâo pơñen, bưp lu kơ tơlơi rŭng tơ ih ayŏng adơi. Yua ră anai ayăt lĕ ƀu hmâo dŏ taih mơ̆ng ta ôh. Amăng sang anŏ, amăng ayŏng adơi, amăng phung gŏp. Ră anai. Mơ̆ng pă ñu hmâo anŭn, ñu hmâo anŭn lĕ mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo dưm tiap laih, Yuan pia hmâo cài laih, amăng rĭm čô ta. Anŭn anai tơdah ih lăng hĭ kơ ñu dưm tiap, ih lăng kơ ñu mčŭt kơ ih, ih lăng hĭ kơ ñu. Ƀu hmư̆ kơ ih anŭn, ih rŭng yơh. Tơlơi anŭn anăm rŭng răng ôh ayŏng adơi. Bruă anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu dưm dap, bruă anŭn ƀu djơ̆ ngă ayăt anŭn ôh ih, ƀu hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi kơ ta ră anai lĕ rĭm čô ta hmâo tơlơi dưi. Yua hơget lĕ ƀing ayŏng adơi ta pơtă brơi kơ ta tui anŭn lĕ. Rĭm čô ta lĕ ta khŏm thâo krăn, thâo hiăp, thâo mưn kơ ta pô ră anai, hăng tơlơi pô ƀơi kiăng tơña ta. Wă tơ khă dah ih dŏ ƀơi lŏn čar tơpơngư, khă dah ih dŏ pơ Thái, khă dah ih dŏ pơ Kur, khă dah ih dŏ čar tơngiao, arăng tơña, tui ƀơi ih khŏm ră tơnăn. Ih anăm dăp sa mơta tơlơi kơt ôh ta hơdip ră anai. Rơnŭk đưm dih ñu pha hăng rơnŭk ta anai. Rơnŭk đưm dih lĕ yua hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Mơtô arăng lĕ kâo ih lĕ hơjŭ. Arăng lĕ jŭ ih lĕ hơkŏ ñu ƀu kăl ôh. Ră anai hiư̆m pă tơlơi pơngač ayŏng adơi ah. Ƀu đah ƀuh ih lĕ ƀuh, thâo ih lĕ thâo, ƀu thâo ih lĕ ƀu thâo. Anŭn kah arăng thâo jing dưm tơ kơ bruă. Ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua rơnŭk đưm đă ră hlâo tih lu laih ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Đa lu ayŏng adơi ta tơña, kơ yua hơget lĕ ayŏng adơi ta arăng mă hmâo 100 čô lĕ ñen kơ tơlơi soh. Anŭn ôh ayŏng adơi, tơlơi anai ih thâo. Anai ñu ih ƀuh, ih dŏ pơ plă tơngan arăng. Kâo pô kâo thâo kâo dŏ hăng ƀing Yuan. Ñu mă ih lĕ ƀu djơ̆ ñu tơña ôh ayŏng adơi ah. Ñu čăm hlâo hrăp, ñu čăm ñu brơi ih. Kĭ lĕ ƀu djơ̆ ih ơ, anŭn ƀu djơ̆ ƀah ih ơ ôh. Ñu čih brơi ih yơh, kơnơ̆ng ñu mă tơngan ih kơtit brơi ƀơi anŭn. Tui anŭn yơh. Laih dơ̆ng, mơneč pơkŏn dơ̆ng hiư̆m pă, ñu brơi ih pơhiăp kiăng tơ ñu, ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ŏng pơhiăp tui anai kah, kâo brơi ŏng glaĭ. Ŏng hiăp tui mơi čih anai, ŏng glaĭ tăm yơh. Brơi ană bơnai, ană bơnai, ƀôn sang, ƀô̆ lañ brơi ŏng glaĭ pơ sang. Hiư̆m pă. Hăng huĭ đơi kơ djai, hiăp tui anŭn yơh. Yuan pia tham sống sợ chết. Hiăp tui hăng tui Yuan tưm. Ƀu djơ̆ čô kâo lu mơnuih kâo bưp tơlơi anai laih, mơi dŏ sang krư̆ mơnă, tăp năng čih kač hră Yuan pia yơh trăng đôč kĭ, tơ yơh trăng đôč, ƀu hmâo biên bản, ƀu hmâo anai čih mơ̆n. Čih lĕ čih mơ̆ng kơ ñu pô ayŏng adơi. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh. Ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta, hăng tơlơi soh tơ ñu, ñu tưm laih. Yua dah ih dŏ plă tơngan tui hlơi ñu kiăng yua. Anŭn kơ tơlơi tar ƀar ră anai ta ƀuh. Tơlơi hơdip ană čar kơmar ta ră anai, ta anăm ƀuh anăm hil, bruă hơget ta dưi ngă ta ngă. Bruă hơget ta dưi pơdah anăm pơdah yơh, hăng tơlơi yơh dlê, hăng ruă ruê kơ ană anăm kơtŭn ôh. Ñu mă hơtuh čô ñu dưi mă, bơ hơbâo, hơbâo čô ñu mă, bơ hơbăn. Anŭn yơh kơ tơlơi anai. Ñu ƀu dưi ngă sa mơta. Ta anăm huĭ kơ ñu ƀu djơ̆ mơnuih lu ôh ta hmâo tơlơi dưi yơh ta. Hrơi tăm brơi blan tăm dih anŭn, ih dŏ kơčang kơ mơnuih lu, mơnuih rơgơi, mơnuih kơnâo, mơnuih thâo. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă, Ta anăm čang mơnuih rơgơi mơnuih thâo ôh. Rơgơi ñu dŏ mă bruă rơgơi. Kơtang mă bruă kơtang. Ta kơ mơak hăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô ră anai. Anŭn yơh tơlơi tum klum ră anai lĕ tui duah tui sem ayŏng adơi đa đa lĕ tui ƀu mĭn dih ƀuh. Mơi anai thâo hmâo găp lah. Mơi anai ƀu hmâo gum gôp. Mơi anai thâo hmâo prăk. Mơi anai thâo hmâo văn phòng. Anŭn tơlơi prăk ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi ta tơdah ta ƀu ngă ayŏng adơi. Văn phòng ta kar kaĭ ƀu hmâo pô hlơi ôh, ƀu djru kơ ta tơdah ta ƀu nao. Anŭn yơh tơlơi kơnuk anih ta ƀu rô ta mă bruă anai yua mơta pô. Ƀu hmâo pô hlơi pơgô̆ ta, kăn ƀu hmâo pô hlơi lĕ brơi ta đuaĭ đač, tơdah ta ƀu ngă. Yua dah lŏm ta kơ mơi ƀuh ră anai lĕ, pơƀuah. Yua mơ̆ng pă ƀuah anŭn. Ngă lu tơpul. Kiăng lu tơpul hmâo soh ôh. Yua hơget kâo lĕ hmâo soh lĕ. Lu tơpul ta mơ̆, samơ̆ lu tơpul thâo khăp pih kơ ană ƀôn sang, tơlơi anŭn yơh yôm. Samơ̆ ră anai lu tơpul ta mơ̆. Pô anai dŏ, pô dih lĕ pô dih djơ̆. Pô dih pô djơ̆, djơ̆. Kiăng ñu pô lu djơ̆ lu đơi hiư̆m pă, ñu pơtah tai. Kiăng tah tai hiư̆m pă, ñu klum ban, ñu pĭt yơh. Anŭn tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang met wa, ƀôn sang anih ta jĕ ƀing ih anăm lăng ôh. Lu tŏ bruă lu, mơak mơ̆, bruă ƀiă mơak, abih bang bruă brơi ta hơpran bĕ. Hiư̆m pă hơpran, hơpran djơ̆ mơ̆ ta kiăng bang mơnuih lu. Hơpran djơ̆ ƀă, ta kiăng pơƀuah pô dih. Mơ̆ ôh. Hơpran lĕ ñu kơ bruă ñu ta bruă ta mơ̆. Hiư̆m bruă ta, ăt ta kơñăm kơ ană ƀôn sang tui hơnai ayŏng adơi ƀôn sang ta pô lĕ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta dŏ čar rơngiao. Đa lĕ ôh ơi mơtut ñu anai rŏng ñu mă bruă kơ Yuan lah. Đa lĕ ôh mă brin ñu mă bruă kơ Yuan lah. Yuan Cộng Hòa lah. Đa lĕ ôh bruă anai gah Đêga ta lah. Pô anai lĕ ôh anai lĕ gah ană čư̆ ñu lah. Tơlơi anŭn yơh pơrŭng tơ ih ayŏng adơi. Anăm pơrŭng ôh. Wia Mơthom ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang ta mơ̆. Ơi mơtut ñu mă bruă ană ƀôn sang ta mơ̆. Lĕ Y Tuyên mă bruă ană ƀôn sang ta mơ̆. Abih bang bruă ta anăm kơñăm ôh kơ tơlơi khua ayŏng adơi. Khua lĕ kơ thâo kơ nao bĕ, ta ană ƀôn sang ta thâo ai. Ta kơmpŭ ta support abih bang ta ñu anŭn. Hăng anŭn kah ta nao sa ai. Ta mă bruă sơpit kơ ană ƀôn sang ta. Rơnŭk ta anai, rơnŭk ta tŭ mă bruă, ƀu djơ̆ rơnŭk ta tŭ pĭt, mơsĕ thŭn 71 ôh. Djơ̆ thŭn 75 ôh, mơ̆ arăng lĕ ta huĭ hĭ, mơ̆ arăng lĕ ta klum ban hĭ, mơ̆ arăng lĕ ta đuaĭ kơdŏp hĭ mơ̆. Ră anai ta pă ta kơdŏp, glai ta djel laih. Kyâo pơtâo ta abih laih. Ană biă ta ngă hlŭn abih laih. Pă ta kiăng kơdŏp dơ̆ng. Ih nao yơh. Rơnŭk ta anai arăng brơi laih ta ngă. Tơlơi rơgơi hơnai ih ƀuh Ơi Adai brơi kơ ta. Anŭn ta thâo mơ̆ Ơi Adai brơi rơgơi kơ ta ră anai. Rơnŭk đưm ta ŭm mĭn ŭm sĕ anai. Čô dŏ pơ Mi, čô dŏ lŏn čar tơpơngư, čô dŏ pơ Thái, ta ƀuh anai ri gơ̆p ta, puăi tlao anai ri. Đưm hmâo mơ̆n anai. Mơ̆. Samơ̆ rơnŭk rơgơi lĕ anai ta ƀu kăn ngă lĕ mơ̆. Ta kăn pơhiăp lĕ mơ̆, dŏ klum ban nanao yơh. Lĕ ƀu dưi ôh, ƀu dưi, pă ƀu dưi. Ƀu dưi anăm bah ta. Dưi ƀu dưi yua ta pô, ƀu djơ̆ ƀu dưi yua anăm ta ih ƀuh ôh. Ih ƀuh rĭm čô ta đaŏ. Ih thâo mơ̆ kah Ơi Adai kiăng pia nao ta. Ta ka ƀu dưi hơ̆k krăn ôh. Samơ̆ ih hmâo tơlơi čang rơmang ih či truh yơh. Tơdah mơnuih ta hmâo čang rơmang kơ tŭ yua. Yua anŭn rĭm čô ta hơdip hmâo čang rơmang. Či ƀai čang rơmang, lŏm ta tơlơi čang rơmang. Anŭn kâo mơi kiăng tlaih čun biă kơ tơlơi čang rơmang lŏm ta. Ih pla pơdai. Ih tơguan, hmâo thŭn, hmâo blan, hmâo thŭn ñu ih yuă pŏk yơh. Ih pla kơtor mơsĕ ih tơguan čang rơmang, mơ̆ čang rơmang kơtor ih či wŏk ƀơ̆ng anai yơh. Pla tơmŭn kai mơsĕ hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆. Ih wah kan, ih mĭn kiăng čang rơmang wah kan mơ̆, hmâo kan mơ̆. Anŭn tơlơi čang rơmang, ƀu ƀai jai kơ bruă kơđi čar. Ñu hmâo đuč đač ôh. Ñu khŏm hmâo, ƀu djơ̆ ñu hmâo ôh, ñu khŏm truh, ƀu djơ̆ ñu ƀu truh ôh. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta anai djai, ta arăng djai tui, tơnap tui, ta ƀu dưi ta anai. Tơlơi anŭn yang sat ngă tơ ih, met wa, ană mơ̆n. Tơlơi dưi ta abih bang ta Ơi Adai brơi laih. Samơ̆ ră anai ta tơguan kơ ta pơdah ngă đôč yơh. Tơguan ta hơđơ̆ng pran jua, tơguan pran jua ta hmâo tơlơi čang rơmang, anăm huĭ ôh. Gah anŏ djai rơbăn, kơ iâu djai rơtuh tơ mơ̆, ta hmâo huĭ ôh, bruă ta kơ nao pơ anăp yơh. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ abih bang kơ bruă tơlơi čang rơmang met wa. Anŭn mông anai, Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơčih tơlơi yet lĕ. Tơdah ih ƀing ih hmư̆ kơ mơi ră ruai kơ ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ƀing ih čih hră lĕ ƀing lŏn pơgŭ, laih dơ̆ng rơkâo kơ ih comment kơ mơi lu, laih dơ̆ng kah pha lu brơi mơnuih mơkŏn thâo ƀuh kơ tơlơi pơhing Jrai New Free kăp brơi mông. Thưr kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hơdip, tơlơi ană ƀôn sang ta čang rơmang, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơguan, hăng tơlơi đăp nang, laih ană ƀôn sang kiă kriê lŏn čar ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng dŏ hăng ta nanao. hlâo tơi kơ ñu đuaĭ kơ ñu pô mơ̆n. Yua dah kơ̆t wơ̆t anŭn ta thâo tơm rơnŭk tơm gưl lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta dih. Đưm đă rah hlâo Prăng trŭn ta dŏ Prăng, Prăng glaĭ ñu. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng Mi rơi, ta dŏ Mi glaĭ ñu mơ̆n. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng Bảo Đại, dŏ hăng ta mơ̆n. Ƀiă anŭn đuaĭ ñu mơ̆n. Anai Cộng sản Việt Nam anai. Rŏh anai ñu dŏ hăng ta, hlâo tơi ñu đuaĭ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ ta čang rơmang, ñu yua quy luật, kơ sang kơ chiều, brơi thâo pơtlaih čun kơ prŏng anŭn jơ̆ng đai. Bơni ƀôn sang khăp ing.